Wie schaut's aus mit der Munition? Worauf warten wir? Nicht, dass mir die ausgeht. Es kann losgehen. Motor starten. Die Fahrt kann losgehen. Warte mal. Начали! Двигай! Шевелись! Ich könnte ja eigentlich mit der Infanterie viere marschieren. И давай! Вперёд! Пошёл! Los geht's! Ja, Mann. So dann. На штурм! На нас напали! Начали! Я ранен! Scheiße, die bombardieren. Господи, я ранен! Die Deppen schön. Товарищи, вперёд! Вперёд! Я ранен, Господи, ранен! Scheiße, was haben sie da hinten? Motor starten! Ladies, in Deckung. Los geht's! Die Scheiße, mit der Artillerie da hinten. Всё в порядке. Беглый огонь! Ja, Mann, hat der ein Problem oder wie? Я ранен! Мой Бог! Они ранили меня! Мы под прицелом! Oh Gott, schau dir das an. Начали! Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Nein, diese blöde Sau. Bleib da. Motor an! Ein Wahnsinniger. Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Готов. Здесь, товарищ командир. Oh Gott, die Hälfte ist schon hin. Warte mal. Das, meine ich, kann ein Problem werden. Warte mal. Los, weiter. Da marschieren wir mal. Los, Bewegung! Über die Flanke. Ich glaub, da kann ich mehr Erfolg haben. Da muss nämlich scheinbar irgendwo eine Artillerie sein. Wahrscheinlich irgendwo da hinten, oder? Да. Ja, pass auf. Ja, Mann, ist doch sicher. Давай! Genossen, vorwärts! Пошёл! Товарищи, вперёд! Ja, wo ist denn? Ein Schwein da. Двигай! По нас стреляют! На штурм! Вижу врага! Укрытие! На нас напали! Мы несём большие потери! Ladies, in Deckung. Шевелись! Я ранен! Мой Бог! Они ранили меня! Мы под прицелом! Jetzt mach ich, da schlagen sie mich. Давай, шевелись! Bald ist ein neuer Befehl fällig. Я ранен, Господи, ранен! Санитары, сюда! Мы под прицелом! Den Feind ausschalten! На помощь! Двигай! Вперёд! Bald ist ein neuer Befehl fällig. Огонь! Мы под прицелом! Ein neuer Befehl ist fällig. Когда? Вперёд, товарищи! Вперёд, давай! Да. Мы под обстрелом! Беглый огонь! Под обстрелом! На штурм! Туда! Ja, Buam, die Lage ist ein bisschen heikel. Санитары, сюда! И давай! На штурм! Мы под прицелом! Начали! Machen wir uns auf den Weg. Und los! Ja, Mann, wie schaut denn aus? Ziel im Visier. Wir werden angegriffen. O Gott, noch Tote. Hab er, un is fort. Die Fahrt kann losgehen. In Deckung. Los geht's. Давай, шевелись. Guck mal, wie schaut aus? Ein bisschen schlecht, oder? Feuer frei! Ja, sieh die Deppen. Abfahrt. Und Schuss! Vorsicht, Trottel! Ja, pass auf. Da sind wieder alle fit. Ja, nee, der Blödmann. Mach dich, du Schleicher. Aber mit besten Grüßen. Okay. Oida. Jetzt könnt ich eigentlich den mache. Вперёд! Пошёл! Los, weiter! Jetzt kann's im Grunde gar nicht mehr ganz so schlimm ausschauen. Die Fahrt kann losgehen. Ich mein, die eine Artillerie is fort, gell? Ja, er is gesprungen. Под обстрелом! Los geht's! Мы под огнём! Die blöde Panzerabwehr. Motor an! Oida. Мы под огнём! Ja, alles von den Nazi-Schergen verseucht. Los, Bewegung! Я слушаю. Готов. Eine weitere Artillerie. Wo werden die sein? Oh, ich hör was. Да? Ja, jeder, ha? Möcht hier hin. Давай, шевелись! Hinten bleiben. Worauf warten wir? Die Artillerie, wo sitzt denn die? Ich vermut's einmal in dem Bereich, oder? Irgendwo. Wladimirow, ab geht's. Jetzt fahr ich mich da viere. Mal schauen, wen ich so triff. Мы под прицелом! Da is sie. Kann losgehen. Worauf warten wir? Los! Rein in Deckung. Aber die Artillerie is fort, gell? Die liegt in Trümmern. Я жду команды. Ja, so, her. Мы под огнём. Da was los. Когда? Вперёд! Ja, Mann, nicht ballern. Fahr zurück. Порядок. Komm mal, erschlagen se die. Начали. Hier doch, hä? Туда! Oder sie verlaufen? На нас напали! Беглый огонь! Jawohl. Вперёд! Herr Pflastermeister? Да. Готов. pass auf. Er hat's. Dann kann ich gleich mal den mache. Und dann werd ich nochmal en Besuch abstatten. Mal schauen, wer noch so da daheim is. Ich glaub, viel kennen's nimmer sei. Los, Bewegung! Ziel im Visier. Я ранен, Господи, ранен! Давай! Angriff! Ja, Mann, geh mal durch. Давай, давай! Hau's weg. Боезапас подходит к концу. Мы под прицелом! Die Deppen da hinten noch. На нас напали! Двигай! Schon sicher so. Я жду команды. Munitionsmangel, oh Gott, das is auch noch. Machen wir uns auf den Weg. Fehlt mir grad noch. Angriff! Шевелись! Was? Wir haben nur noch so wenig Munition? Куда делись нападающие? Hammer's gleich. Давай, давай, давай! Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Уничтожить! Давай, давай, давай! Ja, mit die Mörser schön. Товарищи, вперёд! На нас напали! Я ранен! Мой Бог! Они ранили меня! Ziel im Visier! Ja, Mann, hol dich mal drüber. Мы под прицелом! Снаряды кончились! Мы под прицелом! Ja, jeder Blödmann da oben, ha? Er wird da schön gemütlich spazieren. Ja gut, wir haben's.